Fungkaham jotonono good morning hamkrai nuyung phasingo tabung gang nok khorjak ikonai dinoro nugui mankha lama ekdom kebo kwrwi poriskar funga siri siri hingke ba bo lama bo kebo kwrwi wngse naito office o kebo phan borok rok hai beyo kota hai diba tabo hingke chwng morning walk khlai tonglaio ekdom sara 5sta baji tong tabo thanda nobar ship ship noro nugui mankha abo hingke sastro doptor office ikonai de chwng yang se himlaio ekdom tongthok tok building kotor kotor yang kuchuk kuchuk yang o bufang bufang kotorma tongo joi yang kinaro ikonora nugui mankha sastro doptor office abo hingke nobar ship ship tongthokmani tabuk himlai tonglaio ta chwng hingke daily no prai iko oro lama mang himjago ta chwng hingke tini hingke ang vlog khlai tongkha ta hingke naibedi iko yang side o komo hai ta iko paniyo jol abo hingke paniyo jol office paniyo jol twi oro hoito twi rok manbanya ta boi hai saimiyang hain sakata hingke ikonai de omo tai kisa koikha hingke no taisa chwng khirogui phai pero ayongo tai lama kwrwi pura tala rwjak ta kenai de norok nai tongbai di do iko o building no sabo sini sadi dakto phat phat je sininai rok hingke to saimanai jere siniya rok hingke to saimaya hai deba ang bo siniya tini nugo pasajorok ang sopaiya ko hai diba hingke naibedi ko dati paper comment khaibedi ko yang khe prani sampod bobon hingke sab sab sini sabadi dati phat phat iko nugjagui thangka rok na bobon montri rok meeting rok khlaimani jaga ta montri kotor kotor special borok ni kok salaima jaga joto kaham hamya kok salaima jaga to jaga o hai diba hingke iko nai de o jaga nai bwswk funga siri siri hingke thanda tongthok tok oroni view bwswk naithok naibedi ekdom naithok tok ungoi tongo iko prani sampod office obo nari bufang kotorma bufang bufang tormani kotorma naibedi nari building sukmani abo hingke sastro doptor mo ukulukta ayang tika bwskang iko nai de amo kata jani office pogoi se thangkang sai se maliya naibedi hingke obo hingke director office omo ponchayat tamo jani hinui swijak iko ponchayat obijukto toma jani hinui rijak tabo hingke chwng phirok tonglaio iko nai de amo bo lama sadi sini kije sininai price manai sab sadi sini je siniwui comment khlainai price manai 110 taka price manai sabadi dakti naibedi abo hingke side se nangno abo hingke Nehru Park abo hingke right side hingke Nehru Park देखो सुबह की कितना ठंडा हवा आ रही है ये है त्रिपुरा अगरतला व्यू देखो सुबह का व्यू इतना हवा ठंड आ रही है कितना मजा आ रही है देखो इधर राइट साइड में पार्क है नेहरू पार्क हम अभी मॉर्निंग वॉक कर रही हो देखो कितना सुंदर है Misa hindi raw sana nang heda interest nang nabagita nai de bisa nai toto iko gatong na besin borok no okay khum chara rok da tong hani singlai tong layo tai ko
이거 검사를 해놔라. kum bo phal mata tong nata ke agi ro hingke tong nata bo ro Kusu. kere nyata te ro nata hai de ba ta park singe ba bo kum sara ro phale te ba hai de sara ro ko phang ko ro phalo te sang ta phuru tong ta no ko phang tong ta bo hingke sa ready te mongke ruti da tamjani bon ruti muthungui nakha bata rui gata ban phungni sak nangbai mamui songnai ta yang kamui box sajak morning walk phai nei mufrai bosok saikya dui mo thai ko saiya kui box seregra kha mulis tongka mota kisa butiran kotor koran kisana hnai sa nangai pagena tarpore mai box sana iko yango mai sujaga kujak ang mai box sana asini as hongnai den ta baja soma sakha saimia ko na hanu da buti khlair nai sujaga kuja ready mo mia na helai ba ko tonel khabo na 3 hours later. iko tiningke anlo khya sugrikha tiningke bishubar tabuno puja khlai pe bidro bang 12:43 baje tong ta sangpai phone simi sap sutra khlai mani iko ta ka puja ro khlai be yakoi pai be kya iko joy ma lokhi Mahadev Baba Loknath